Hello, nyob zoo cov phooj ywg na. Ntawm no kuv yog Tsav Yaj. Hnub no yog hnub xiab ib lawm na, xiab ib xyoo tshiab lawm. Ces kuv thiab tus npawg wb yuav mus yuav ib qho zaub los yom, ib qho zaub los noj los npaj noj hmo na. Es nej nrog wb mus yuav, nej nrog wb mus ua ke thiab, nej saib wb thiab, saib wb mus yuav dab tsi peb noj hmo rau hnub no na. Na yom, ces wb pib mus na. Nce tsheb mus na, kwv tij na, ces nej nrog mus xauj seb wb yuav yuav tau dab tsi thiab dab tsi na. Ui, mus tau. Sawv kev mus na. Txog na kwv tij. Txog chaw na. Txog chaw wb yuav ntses soj. Ntses me. Koj ntawd dab tiag na koj ntawd. Kom no kwv tij na, ntses na. Yog, txog phooj ywg na, cov ntses no hlo kawg na, ces wb yuav ib tug ib tug. Cov no, cov no ces tsawg xwb cov no. Txog chaw yuav ntses na. Ces cia phooj ywg no saib seb wb yuav tug na. Koj ntawd, ntawd hais na, tus loj na. Kab lag mas, koj về nhà no. Tsawg kilo na? Trăm rưỡi na. Tsis tau ne phooj ywg, loj tas zog li. Mam nqa kiag na, tau kiag na. Yog wb yuav tau li no na, wb mus tom tab laj ces, qhov no no yog muaj no nyob dai. Qhov niag qaub na, zaub qaub na, yuav tau ib tug qaib na, tau ib tug qaib, ib tug qaib thiab. Tau ib co, cov no cov coj pleev na yom, coj pleev kom uas pleev tag txhiab na yom, ib co ntsis zaub nyoos thiab. Zaub nyoos rau dig thiab yom. Ces nqa ua na. Tus ntses thiab na, loj tas zog na. Tus ntses thiab. Mas coj mus, tus yawm yij ne nqa coj mus ua peb noj na. Coj mus txhiab no na. Qhov chaw peb yuav txhiab yog nyob no na. Peb yuav txhiab no no. Peb yuav txhiab no es peb muab cov ncaig rau hauv ces peb yuav ze tawm no ces peb txhiab no na. Ntawm no yog cov ncaig na, cov ncaig no ntes, cov ncaig no ces uas nyob nram Nyab Laj no ces ntawm tej no ces yuav tau yuav xwb thiab na, poob nyiaj mus yuav thiab os. Poob nyiaj poob txiaj mus yuav na cov ncaig na. Luag hais tias, yog cov laus ib txwm hais tias ncaig mas tsis txhob nyam leej twg, tsis txhob mus nqa leej twg li, ncaig los hlawv tsis them nyiaj no na yom. Tsis them nyiaj ces ob hnub tuag mus dab teb los pheej tseem tshuav nuj nqis no na yom. Ces tau poob nyiaj mus yuav na, cov ncaig tab tom txhoov na, tab tom ua nqaij ntses los. Ces tab tom ua ntawd na. Tab tom muab niag qaib ntxuav na, muab niag qaib ntxuav rau, huv rau, yuav muab hla cov qho, cov qho me me tsawv, yuav muab coj txhiab na. Coj txhiab noj ntawd na, tij na, hnub no peb caug na, hnub xiab ib na. Na yom, ces tam sim no ces nkawd muab uas niag ntses phais tau na, muab ntses phais tau ces muab cov nplig na yom, cov nplig muab kuam kuam kom cov nplig ntawd poob tas mus na. Ua thiaj siav sai thiab noj thiaj tsis ua tawv tawv na, yog tias koj tseg cov niag nplig ntawd ces cov nplig tawv na, txhoov noj thiab na, ntses loj. Muab kuam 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 cov nplig no mus na. Tus tom no ces muab cov kab hnyuv coj ntxuav, ntxuav kab hnyuv. Kab riam yom, taub hau, taub hau no, taub hau ces tej zaum ntshe thiaj tsis tau peb muab, muab qees, muab ua zaub tsuag xwb, muab taub hau ua zaub tsuag xwb na. Muab hlais hlais no kom ua cia thiaj siav sai na, cov phooj ywg na. Ib thiaj ntsia peb txhiab, rov qab txhiab dua ib zaug ntxiv na. Hmo peb ua noj hmo xwb yom, cov qhov ces lig thiab. Tam sim tshiab thiab ntshe twb yog muab plaub teev na, plaub teev mus thaum tus ntuj na. Ces peb ua noj su xwb na yom. Ua noj mov xwb, ua noj mov xwb. Nws tab tom ntxuav cov zaub na, zaub nyoos ne, nyuag zaub, niag zaub tsis qab xwb na, tus tub na. Cov no ces yog kuv tus tub na, kuv hu lawm tub na. Ces zaub no nej hu zaub dab tsi yom, no peb hu zaub uas, zaub dab tsi yom, peb hu zaub xwb nyug, zaub xwb nyug na, zaub xwb nyug na, zaub xwb nyug na ho. No peb hu ua zaub xwb qaib no na yom. Nplooj loj zog peb hu zaub xwb qaib, nplooj mos zog peb hu zaub xwb nyug. Ho cov niag no ces dos, dos na, dos. Tshuav ib co no ces yog ua txwj lom yom, txwj lom. Tsis paub tias nej hu li cas tab sis mas peb teb chaws no ces peb cov Hmoob ces yog txwj lom uas hniav kaw. Na nej pom cov ntug, ntug hniav kaw ne yom, kaw. Ho muaj ib co lawv hu ua tsheb kub pov thiab na, tab sis mas tsis paub tias yog cov twg thiab yog cov tiag tab sis mas peb hu li ntawd. No ces yog kab ntxwv na, kab ntxwv na, kab ntxwv ntwg thiab os. Cov no cov hluas no nws kuj siv tau na, tej zaum ua vauv tau thiab. Tus twg los tus nyo nyem xwb na. Tus twg tus nyo nyem xwb. Tus ua ntses, ib tug ua zaub, tej zaub tej ho ib tug los ua qaib no na, nquag kawg kiag na. Cov no yog tib co uas nquag xwb na. Yog tias tsis nquag no mas ces tsis tau noj ces tau ua no lauj. Zes taws na, nej puas pom peb lub cub taws? Cov cub taws los zes tas tas, cub taws no, los zes tas cub taws no. Peb muab cov no yom, tso ob sab no ces peb yam ib qho av me rau sab hauv na yom, kom nws txhob kub cov hauv no na yom. Txhob kub cov hauv no na, cov av no na. Kub cov av no ces tsam ib no tawg pleb thiab, piam thiab ces muab qhov av me rau sab hauv. Muab ib daim dab tsi pua, ib daim hlo me pua sab hauv, muab ib qhov av rau hauv ces muab cov no pob zeb ua tsev na yom. Coj los tso sab no na yom, tso sab no ces zes taws na. Zes taws rau ces ib ncag cig ces muaj ncag ces peb cia txhiab na. Muaj ncig no ntsis nej ntshe peb txhiab rov qab txhiab ib yam li zaj video uas tas los. No ces tso kiag tej nyuag me ntsis kua txob los me ntsis ntsev me ceev thiab na. Tso tej no rau ces muab do na yom, muab do do no ces npaj ces nws yeej yuav ua thiab yom, muab do kom nws pleev, muab do kom nws txhua txhua na, tib na, txhua ces mam li ua coj los txhiab yom. Coj los txhiab yom. Peb hwj no ces yog hwj ua dab tsi ne? Hwj no ces yog hwj ua Nyab Laj tias ua txhais teb no mas yom. Txhais tau tias yog ib yam tej yam kua txob lauj, nyuag ua qij lauj, dos lauj ces lawv muab ua ua ke rau hauv no yom. Ci kiag, ci kiag kwv tij na. Ces nej pom no na. Ua yooj yim xwb na yom, nyob nram Mab Nam Suav ces ua yooj yim xwb na. Yooj yim no yooj yim xwb. Na yom, ces tam sim no ces tus kwv no nws txhoov ua cov txwj lom na, txhoov cov txwj lom no coj los ua xyaw tus ntses na yom, tus ntses ces nyob hauv no, tus ntses os, tus ntses pom no ces peb muab pua, muab phais rau ob sab na yom, muab dua ob sab li no. Ob sab no ces muab cov txwj lom, txhoov cov txwj lom tod coj los pov rau hauv no yom, muab do na. Tus kwv tab tom txhoov, tus kwv Ntxaij no yom. Nyob zoo na. Nyob zoo nej na. Nyob zoo nej sawv daws na. No ces muab kiag cov txwj lom no coj los phua me ntsis no yom, phua me ntsis no thiab, do na yom. Me ntsis rau mas do. Rau me ntsis rau. Peb mas niaj hnub nyob noj nyob haus xwb. Qij los? Qij. Ntses pas naib, pas naib yog. Tab cov ntses no yuav nram nroog xwb, yooj li tsis tshua npaum cov ntses ua txhom pem tas na yom. Qos pab pam li no, ua no muab ua no kom nws sov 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 na. Neb mam li muab cov no plev no mas kom tib muab qhov ntsaws ntsaws hov. Peb hais kom siav, cov me no ib pliag kub hnyiab tag. Yuav tau tias peb cia qab peb muab yam tau, peb tsis tau li kho xaj li. Muab plev kom qab ntsev no. Qhov no yog nroj ntses los? Saum kev no tiag na, saum kev ib tes lwm na. Muab suam ib lwm no na kom nws thiab tes no. Muab plev ib lwm kom ntsaws. Txiab yog nyuam qhuav txiab xwb twb tag lawm ne. Daj kawg na, phooj ywg, txiab daj kawg lawm. Cov no yeej tsis hais txiab li no, noj nqaij txiab mas tias noj nqaij txiab nqaij ci li no ntag. Peb maum no leej na. Nyob zoo sawv daws. Hnub no yog hnub xiab ib, lub hli 1, 2021 thiab. Nyob zoo kwv tij Hmoob, hnub xiab ib ces peb yuav tsum pab pluas hmo noj na, ces yuav tau ua li no, txom nyem kawg li na. Phob rau peb muab lub cua no coj los ntxuaj cov niag ntses hauv no yom, muab ntxuaj kom nws kis loj txog dab tsi tsis. Ub, no yog kub hnyiab a. Yuav nqaij txhiab xwb ces no nqaij ci dim ntau. Nqaij ci na, tsis nqaij txhiab na. Cov phooj ywg, qhov no mas ntshe yuav muab thaij ntev yog nej ntsia na os. Koj tso tom koj tso txiv tiab li thiab. Tso txiv tiab. Txiv tiab hauv. Pob kawg li kwv tij. Rov qab yog tus tij laug no mej peb lawm, qhau peb lawm. Nej paub tus tij laug no mas yog tus zaj laj txhab qaum na, txhab qaum no. Yog tus qhau qhau peb, peb niaj hnub tuaj ntawm nws xwb thiab txaj muag thiab yog phooj ywg na. Nej ntsia tus twg no yog tus rog tshaj yog tus ntawd mog. Tau na kwv tij na. Tau kiag ces me ntsis kub kub hnyiab thiab vim rau qhov tias maj maj noj ces muaj ua zej zog thiab. Ces lam na, ua tag no ub qab kawg li na. Cuag nqaij npua xwb na. Ntxim qab plaws. Ntxim qab tag zog na kwv tij na. Hnub no hnub tswv thiab nqaij yeej kub hnyiab os. Tso kiag lub tais no. Tau, tso kiag. Koj los qab na. Tsis npaum lawv tej tus no. Tso kiag no. Qhov no nej ntsia qhov no zoo li kub hnyiab tab sis mas tsis yog, yog peb muab cov zaub txij los tej yam coj phoo no ces kub hnyiab cov ntawd na. Cov nqaij ces no ces txhoov na no. Riam no zoo sub. Ces kuv saib qhov qab. Tib txhoov no. Qhov pom no na. Txhoov nqaij na. Kwv tij na. Tus yij no txhoov na. Tsis muab riam loj ces riam me xwb thiab. Txhoov no. Txhoov loj tso tau. Txhoov nqaij ntag, peb yuav noj nej ntsia na. No ces yog cov niag plab hnyuv ntses na. Ua tau coj los no coj ib ce tau rau qhov qhuav txob me ntsis thiab. Muaj ntsoog tag no ntag, coj tau ntsw, ntsw mas ntsw ub ntsw no. Peb txhiab kiag tus ntses no, tos cov qaib ntev kawg li no, txhiab kiag tus ntses no no. Muab sau kiag los mus, sau kiag tes koj ib ntsis kom nws qhuav qhuav rau mas nrad muab pleev ib lwm, muab no rau kom ib tug nyab nplaum. Txhiab kiag qaib tas txhiab kiag ntses thiab, ob peb yam nkaus thiab na. Ntses na. Kua txob los, kua txob ntau os. Kua txob thiab txwj lom thiab yam twg ua si na kwv tij na. Nqaij ntses no mas tej zaum yuav txhiab mas yuav qab heev thiab os, nqaij ntses kuv xav. Yus noj noj nqaij ntses txhiab dhau los mas yus niam yus txiv txhib yus noj mas qab tas tas li na, tab mas yus txhiab mas xyov tom qab. Txaus tshaj plaws phooj ywg. Ua siab ntev, tau noj xwb. Koob ntses os. Tom qab lawm ces tshuav ntses xwb, tib pliag no ces ntses thaj siav thiab, twb yuav siav na, twb yuav siav lawm. Siab ntev tau noj xwb na. Yog tau laig xwb los mas. Twb no ntsaig rau peb yuav txais tom koj, txais tim koj, txais tim koj. Ua es kuj muab daim no tso hauv. Muab daim no tso kiag no es peb zaum daim no, daim no na. Daim no ces muab daim no tso hauv ces zaum kiag daim no mog. Los. Laig noj tas ib tug os noj los. Koj noj tom nws thiab. Koj noj tom nws thiab. Ua laig yog noj tas. Ntses siab ntev heev kawg lawm. Tab sis ntxim ntxim tau lawm. Muab coj los muag, muab coj los peb muab coj muag. No tseem nyoo nyoo huab. Txhob tes dej kiag xwb, tsis tas txhoov tes dej kiag xwb. Ua cas tsis muaj kom nws khov zoo nws tau khov li. Siav mas siav lawm tiam sis tsis tau khov. Es kuv tias dawj kiag rau no na, dawj kiag qhov twg tau ces dawj kiag rau no na. Kuv tas dawj tiag. Tsis tshua leej na. Ib ntsis noj ces yeej leej xwb na. Nws ntais tas li os ub yus, ntais tas li os. Nws tsis khov na. Muab ob tug rau koj los ntab diav. Tais cov zoo nkauj, tais cov zoo nkauj no rau koj muab rau ob lub kom nws zoo nkauj no, koj mam muab cov niag, ib yam cov niag no muab npeg no. Nws twb tais piam tag ntshe. Tsis zoo li. Kuj npais tau no na. Dab tsi cov no? Cov niag hnyuv thiab roj ntsais yog. Cov no peb muab ua ntswg na. Cov tso tso xwb tsis ntau los yog koj ua ntswg. Tsis yog ntswg no. Noj ntswg. Cov hnyav kawg no. Peb nyuam qhuav khawb kiag av los peb muab ntxuav huv lawm xwb nej twb tsis pom los av. Thiab no ntxuav tas peb no. Nws muab tso los. Ces no yog tsi, txob tsi. Cov txhuv no yog. Nej cia haus tag qhov no haus meej kiag lub niag thoob no xwb mas. Cov no peb cia li tseg tib phaj no rau nws. Kuv sim qhov no kuv tiag. Sim, sim, kuv txob ntsim lub. Qhov no qhov ntswg ntag puas yog? Lub peev thwm teb no leej twg muaj cai mas. Yog li cov no, cov no tsis ntswg los no? Tso kawg plaws no, ub, yog yeem ua ob tais ub. Ib ntsis laj laj sib ncav os. No laj laj sib ncav. Peb me ua tau xwb. Hnub no ces nws zoo hnub, hmo no ces nws zoo hmo, sij hawm no ces sij hawm no. Neb tau kuv hu plig na. Cov kwv tij na, hnub no ces yog hnub xiab ib lub 12 hlis, nws tsis yog lub 12 hlis ntuj na, nws yog 12 hlis ntiaj teb xwb. Ces nws mus rau lub 12 hlis tas ces mus rau lub 11 hlis na yom. Lub 1 hlis na yom. Ces hnub no tsis muaj dab tsi na, tuaj khwv khwv nyiaj khwv txiaj, khwv tsis tau nyiaj li ces pab tau nyiaj puag me me no xwb. Cov niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws los nej nrog peb noj na. Tsis muaj dab tsi tias npaj tau li no xwb los nej txhob xav cas na. Cov phooj ywg ces cov no na, peb noj ua ke thiab. Pluas mov no ces yog pluas mov uas xiab ib pluas mov xyoo tshiab na. Thov kom txhua txhua tus tsis txhob kev noj nyob zoo na mog. No ces no peb zaum hauv no peb yuav npaj npaj noj na mog, npaj noj mov thiab, npaj xyuas cov hauj lwm no. Npaj noj mov thiab. Cov hauj lwm no nws khum kawg, peb yuav npaj xyuas hauj lwm. Nyob zoo na, hnub no peb yuav ua pluas noj thiab. Caw nej sawv daws kwv tij yog tias leej twg pom peb noj no ces nrog peb noj. Txhij txhua, yog txhij txhua lawm no ces peb sawv daws khaws pib lauj. Txhij txhua lawm ces sawv daws khaws pib lauj. Kuj los txog thiab. Cov niag uas tsis haus tsis tau cawv no los kuj haus dej tag zig. Sawv daws, nej cov khob lauj lawm thiab. Cov phooj ywg nej sawv daws na, nej cov tab tom saib no lub no peb haus thiab. Nej cov loj peb haus 13 yam no, nej haus 13 yam ko tsis twg haus. Ces uas peb kuj cia tsum no ces, peb cia tsum no los ces tej zaum ntshe tsis khoom thaij rau nej sawv daws pom thiab. Tsam me ntsis ho no no ib chim ho qau dej qau cawv thiab ces ho tsis txawj hais lus thiab ces peb muab zaj video los xaus li no. Foom lub xyoo tshiab no foom rau cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa sawv daws, tsis hais teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Suav los kom tsis txoj kev noj qab nyob zoo lub xyoo tshiab no mus na mog. Sib ntsib dua na.